Mi ta mi ta creyente, ami no ta huzga ningun hende, mi ta kere cu ken cu Dios a cria riba e mundo aki, con cu e ta cria, e ta tin su meta. Ya. Mas kiba un poema bes. Mi a hura mi mes ku ta ultimo biaha ku mi ta usa e abreviashon bes ta pa e islanan Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Promé ta ta pió, pasobra nan a yama nan promé 3K. Dios gracia cu nan por a yama nan tuica, pasobra ta kico e lo a bira. Ya, nan a yama nan pes. Ora cu nan a pasa e leynan di abortus, kico nan ta habla? Abortus, eutanasia y matrimonio entre hendenan di mesun sexo. Mi ta ripití, mi no tin nada kontra ningun hende, no ta na ami pa husga ningun hende, pero e forma ku kos ke a bai no ta korekto. Anto m'a m'a drumi, anto m'a lanta ku e ku un otro nòmber pa e tres leinan. I nan yama kakalaka blanku. Gewoon el a bini kakalaka, boso konoce kakalaka blanco no? Tin kakalaka blanco. Bichi blond sin sanger, ante otro niwa once bar. Niwa ta un zandvlo, un bestia ku sa drenta bou di ded di hende, tempu ku hendenan ta bai traha na Cuba. Ok. Kakalaka blanco. Bichi blond sin sanger, niwa onse bar a pesta suelo di Boneiru, Saba i Statia. Kustumber di antaño ta prohibí, ya nos no por sinta bou na suela, ni drumi plata bou tuma kayente di nos tera. Lanta para Boneiru, Saba i Statia, elevá bo riba praga, sòru pa bo pianan no tochi tera. Nos subsuelo ya ta kontaminá ku kakalaka blanku, bichi blond sin sanger, niwa onse bar. Kakalaka blanku maligno, indito komo hein, brabu, goloso, afredu tur Beibel, norma i balor, hocha desensia i dignidat, habraká rèspèt i religion. Bichi blond sin sanger a kome i koba drenta wowo sano di tur nashon, penetrá te den wes i lom di mundu. Niwa onse bar diabóliko ta kriul na punto di drenta bou di huña di nos hendenan ku ke sigui sinta, sigui drumi boka bou, brasa krusá sin hik, apesar de turbulensia garafal. Lo no tin pester ni plaga, perdishon ni maldishon, dekadensia ni desaster, flakesa ni kambio di nos norma i balornan ku nos por resistí si nos djis kibuká awe fia nan un dede. Silensio profundo di Boneiru, Saba, Station. Segun nos kustumber, muestra di desaprobashon total ta interpretá segun nan kultura. Wie zwijgt, stemt toe. Lava kayente di dekadensia inevitabel ta lastra aserká. Skapatorio lo no tin pa ningun, ni pa bo, ku awe Sera boka, sera wowo, hunga surdu, mudu, torto, trapa bo konsenshi, tene man ku nan, bisa men. Esaki yama fin di nos dignidat. Esaki yama fin di nos kultura. Lanta para Boneiru, Saba i Statia. Elevá bo riba praga, sòru pa bo pianan no tochi tera. Nan djente blanco no ta curason. Na gran abundancia placa ta choria di nan boca. Taba cada chinchan cos cu. ku no ta na nan agrado, bira ora ta menasá di sera kranchi plaka. Lanta para, Boneiru, Saba i Statia. Ya awe no ta permití sinta bou riba bo propio suela, ni drumi bou tuma kayente di nos venerada tera. Lanta para, Boneiru, Saba i Statia. Todopoderoso mes lo elevá nos for di nos tera kontaminá di praga i miserabel sintí humano. Para firme awe, sin ku pia tochi tera, pa mañan nos por bolbe sinta bou na suela, pa mañan nos por drumi na nos patarata grandesa largo bou na suela, tuma kayente di nos tera. Mañan nos por bolbe para firme ku dos pia bon plantá den nos tera. Lanta para.